Malaysia membuat bantahan rasmi terhadap dua undang-undang maritim yang diluluskan Filipina pada 2024 kerana ia menyentuh hal ehwal dan hak kedaulatan, bidang kuasa serta kepentingan negara ini. Sabah belongs to the territory of the Philippines. Keadaan ini merupakan satu perkara yang penting. Harus disedari bukan hanya berdasarkan argumen. Fakta yang ada, Filipina tidak pernah memiliki Sabah. Kawasan Asia Tenggara kembali memanas setelah Filipina secara mengejutkan memasukkan wilayah Sabah ke dalam peta maritim terbaru mereka. Melalui undang-undang yang ditandatangani Presiden Marcos, Filipina menghidupkan kembali klaim historis dari Kesultanan Sulu yang membuat Parlemen Malaysia resah. Banyak pengamat menyebut ini sebagai karma geopolitik bagi Malaysia yang sebelumnya juga kerap memicu sengketa perbatasan, termasuk isu ambalat dengan Indonesia. Di tengah nota bantahan yang dilayangkan, publik mulai mempertanyakan ketegasan kepemimpinan Malaysia dalam mempertahankan kedaulatannya. Apakah sejarah Sulu akan mengalahkan administrasi kolonial? Usapan din namin ang issue ng Sabah. Yun, alam nyo naman, meron tayong claim dyan sa Sabah na sinasabi natin na nasa Pilipinas yan. Ay ngayon, silang na administrator ng Sabah. Kaya sabi namin, kailangan natin pag-usapan ng masinsinan yan. Yung mga foreign affairs secretary namin ay mag-uusap tungkol dyan kung anong pwede pa natin. I think we should pursue the claim on Sabah because historically it belongs to us. We should pursue our claim to Sabah. We are the lessor and they are the lessee. We have to pursue the claim of Sabah. The origin of the government came from Sulu. We need to recognize that Sabah belongs to the territory of the Philippines. You know, we cannot drop our claim with regards to Sabah because by historic right and legal title, that is ours. We must pursue the Sabah claim for historical and cultural reasons. There is indeed an abundance of evidence to support the contention that we should pursue. Saya sangat kecewa kerana buat kali ketiga speaker telah menolak usul saya. Kita minta supaya Dewan Rakyat ini membahaskan tentang keputusan final award Mahkamah Arbitrasi Spanyol pada waktu itu, tetapi ditolak. Kita telah pun memuktamadkan dan mempertimbangkan beberapa isu-isu utama yang akan kita masukkan dalam nota bantahan kita. Dan nota bantahan ini kita akan hantar hari ini juga demi menunjukkan komitmen kita bahawa hak kedaulatan negeri Sabah dan negara kita akan terus kita pertahankan. Pernah dengar Sabah? Sekarang wilayah ini adalah bagian dari Malaysia. Tapi, tahukah kamu, Filipina masih mengklaim Sabah sebagai miliknya. Ceritanya bermula tahun 1878 saat Sultan Sulu menandatangani perjanjian dengan Inggris. Masalahnya, perjanjian itu ambigu, jual atau sewa. Inggris bilang jual, Filipina bilang sewa aja. Tahun 1963, Sabah resmi gabung Malaysia lewat referendum PBB. Tapi, Filipina tetap ngotot karena Sabah adalah tanah warisan Kesultanan Sulu. Sejak Sabah gabung Malaysia, pemerintah Malaysia diwajibkan membayar uang sewa sekitar RM5.000 per tahun. Namun, pembayaran ini telah dihentikan sejak tahun 2013 dan menjadi subjek sengketa hukum yang sedang berjalan. Pak gaya sekali lagi negeri kita Sabah menjadi tumpuan isu-isu diplomatik. Kalau sebelum ini isu ambalat, sebelum ini isu 5.207 hektar tanah daripada pihak Indonesia isu ambalat dan isu tanah. Sekarang ini berlaku pula tuntutan daripada negara jiran yang satu lagi yaitu Filipina. Apabila mereka dengan lancang telah pun membuat tindakan yang menunjukkan bahawa Sabah merupakan sebahagian daripada wilayah negara mereka. Jadi, apa yang berlaku di Indonesia, apa yang berlaku di Filipina tentang isu ini, kita pun kurang jelas. Mungkin di peringkat negara Filipina itu sendiri, kita tahu mereka sekarang ini diambang pilihan raya. Boleh jadi tuntutan ke atas Sabah ini boleh menjadi umpan politik kepada parti-parti tertentu, terutama parti kerajaan, untuk memancing undi masyarakat Islam di wilayah selatan Filipina. Boleh jadi, saudara-saudara. Tapi macam biasa, channel saya Perantau LCS akan mengulas sesuatu isu daripada perspektif yang gila-gila sikit, yang berbeza sikit yang tidak sama dengan perspektif channel lain. Bukan tunjuk pandai, tapi kita cuba untuk berfikir di luar kotak. Okey, jadi teori saya yang pertama adalah kerana mungkin kerajaan Filipina beranggapan Perdana Menteri kita, PMX ini, orang yang mesra jiran. Orang yang sikit-sikit akan memberikan ihsan kepada jirannya. Contoh, sewaktu krisis Thailand dan Cambodia, Perdana Menteri kita ke depan dengan sedikit bantuan Amerika
kononnya untuk menjadi pendamai di antara Thailand dan Cambodia. Kemudian dalam isu Ambalat, Perdana Menteri kita pun berlembut. Kemudian dalam isu 5.200 hektar tanah, Perdana Menteri kita pun memberi penjelasan yang berbelit-belit. Jadi mungkin kerajaan Filipina ni sekadar untuk cuba nasib. Manalah tahu dia cakap PMX yang pemurah ni boleh kasih Sabah ni dengan Filipina. Memanglah tidak mungkin, tapi mana tahu kan. Sebab apa saudara-saudara, kalau kita perhatikan kes tuntutan Filipina ke atas Sabah yang terbaru ini, memang kes ni sudah lama, tapi yang terbaru ini agak pelik. Kenapa? Kerana kes yang macam ni punya besar, sepatutnya sudah menuntut penjelasan daripada Perdana Menteri. Kerana peristiharan kerajaan Filipina bukan hanya dibuat oleh bahagian setiausaha luar negara mereka, tetapi juga dinyatakan oleh Presiden mereka sendiri, Presiden Ferdinand Marcos Jr. Jadi kalau sudah ada daripada pejabat Presiden Filipina, harus jugalah ada kenyataan daripada kerajaan Malaysia. Setakat ini kenyataan yang kita ada hanyalah merupakan notis bantahan daripada Menteri Luar, Datuk Seri Muhammad Hassan, melalui Kementerian Luar atau Wisma Putra yang diberikan kepada Kedutaan Filipina. Jadi ini bukan satu tindakan yang wajar, saudara-saudara. Kita pelik, kenapa PMX tidak bersuara? Sedangkan ini adalah isu yang membabitkan kedaulatan negara. Adakah beliau akan ulang lagi pendirian bahawa isu ini tidak boleh dibahas? Sama dengan isu 5.207 hektar tanah? Renung-renungkan saudara-saudara. Jadi menurut pendapat saya, boleh jadi kerajaan Filipina bertindak sebegini punya lancang kerana kita tidak cukup lantang. Kan? Kerana kita, kalau merujuk kepada kes yang lepas-lepas, kita bukan setakat tidak menjalankan penanganan kes dengan betul, tapi kita macam menyorok sesuatu. Percaya cakap saya, tengok kes 5.207 hektar tanah. Ada pembahasan? Tak ada. Kes Ambalat, sampai sekarang kita pun tak tahu apa jadi dengan kes Ambalat. Kan? Jadi janganlah macam ni. Kalau kamu tidak sayangkan Sabah ni jadi sebahagian daripada persekutuan Malaysia, kasih tahu. Kami rakyat Sabah boleh pertahankan negeri kami sendiri. Okey? Tapi kalau boleh memandangkan kita hidup dalam sistem kerajaan bersekutuan, bersekutu bertambah mutu yang menjadi jatah negara kita, maka isu yang sebegini punya besar harus ditangani oleh peringkat yang lebih tinggi. Jadi itu teori saya, saudara-saudara ya, saya ulang ya. Teori saya menunjukkan bahawa kerajaan Filipina berani cuba nasib kerana sikap kerajaan kita yang terlalu berlembut, yang tidak mempunyai pendirian tegas dan enggan untuk membahas isu-isu ini pada peringkat yang lebih formal. Bagi sebagian pengamat, inilah yang disebut karma geopolitik. Ketika sebuah negara terlalu bergantung pada tafsir kolonial dan mengabaikan akar sejarah yang diperdebatkan sengketa lama, bisa muncul kembali dari arah yang tak terduga. Entah bagaimana akhirnya nanti, jelas isu Sabah ini kembali membuka luka lama di kawasan. Dan membuktikan bahwa peta bukan sekedar garis di atas kertas, tapi juga soal sejarah, identitas, dan kepentingan nasional. Kita ini merasa gelak dan pelik tengok korang ini, ya. Korang ini dengan sesuka hati boleh mengubah map. Tahun 1979 korang mengubah map, ya, mengganti dengan map macam ini, menyorok ke bawah, turun ke bawah, ya. Macam mana ini boleh, ya? Ubah map sesuka hati, mengklaim wilayah yang berpotensi sengketa dengan negara lain, kalian boleh lakukan, ya. Boleh ubah undang-undang untuk klaim wilayah orang. Nah, tapi begitu Filipina mengeluarkan undang-undang mengklaim wilayahnya berdasarkan interpretasi, tafsiran mereka, versi mereka, kamu marah-marah, ya. Lawaklah, ya, gelak kita, kelakar, ya. Nggak malu kalian. Ini map macam ini itu tahun 1979 kalian buat, ya. Kalau mau betul tengok map milik British dan milik Belanda, ya. Penjajah macam mana dulu buat perjanjian-perjanjian itu, mana sempadannya, ya. Itu yang harus jadi pertimbangan, bukan macam begini diubah-ubah mapnya. Nah, tengok ini map di Pulau Sebatik. Ini pun tak jujur, ya. Pulau Sebatik itu mapnya garis sempadan itu lurus, ya, bukan menurun macam ini, membengkok macam ini, ya. Ini pun kalian gambarkan, ini map versi kalian, kalian pun tak jujur, ya. Di Pulau Sebatik itu lurus, ya. Ini menunjukkan kamu tak punya itikat baik, kamu suka mencuri wilayah orang. Kalau korang boleh buat map, ya, menggunakan metode semacam ini, menyorok ke bawah, kami pun boleh membuat map yang menyorok ke atas, ya, dengan point of reference semacam ini, ya. Boleh masuk wilayah kamu, kami juga bisa klaim, ya. Kalau kamu curang, kamu tak betul, kami pun juga boleh melakukan hal yang sama, ya.
Ada memalukan sekali. Akankah karma bisa terulang di Sabah? Bagaimana pendapat kalian? Tulis di kolom komentar.